Inilah hasil latihan bebas pertama MotoGP Emilia Romagna di sirkuit Misano pada hari ini, Jumat 22 Oktober 2021, beserta klasemen dan jadwal selanjutnya. Halo guys, kembali lagi bersama saya Jadwal tentang update terbaru dari dunia MotoGP. Inilah hasil latihan bebas pertama MotoGP Emilia Romagna yang digelar di sirkuit Misano pada hari ini, Jumat 22 Oktober 2021. Inilah daftar sementara klasemen MotoGP 2021. Di peringkat teratas ada Fabio Quartararo dari Monster Energy Yamaha dengan 254 poin. Di peringkat kedua ada Francisco Bagnaia dengan 202 poin. Dan inilah hasil selengkapnya. Inilah jadwal race MotoGP Emilia Romagna pada hari Minggu 24 Oktober 2021. Sekian dulu update berita dari kami, nantikan update selanjutnya. Terima kasih telah menyaksikan video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe.